Mae'n ddwrno braf, ond ychydig y wyntog yma, ymrychdyn. Mae'n tafliad at Bydrys, mae'n y fynd i'r gyntaf, y bêl nôl at Short. Brooks yn pwyso, Short yn coesi'r i droed dde. Mewn at y blwch, mae Wade yn glir, mae'n cael ei gwiro. Pearson, Pearson yn ergyd dros ben y golor. Wel, dwi'm yn meddwl bod y digwyddiad i honna. Ond yn y fynd i'r gyntaf mae Airbus ar y blaen, ac o'na dalp mawr o look yn gysylltiedig ar gol na. Hat yn ôl at Cwt, sy'n clirio ymhell yn uchel i fynd i'r cae. Bydrys i fyny amdani, dyw Sim ddim yn cam sefyll. Chris Sim i Airbus! O, mae mewn i'r gol! Chris Sim wedi bod yn y penawdau am y rhesymau anghywir. Gwaharddiad ar y ffordd. Doedd e ddim yn cam sefyll. Ond Sim, wel, fe gymrodd ei gyfle gyda steil. Ceri Nicholas bellach yn y gol i bod Talbot. Lle Halls wedi cael yr anaf. Gig hir yn darganfod Griffiths, y ffric at Samos Elefant sy'n rhwyd o! Ond fydd hi ddim yn cyfri y tîm dyfarnu o Ogledd Iwerddon yn dyfarnu can sefyll yn efo'n Sullivan. Wel, oedd hwnna'n agos. Griffiths yn rheoli, a gyda ddau pein, gwaith da gan Rhys Griffiths a'i gefnod gol. Pein nawr i benni fyny, yn dangos i sgiliau o llithio gan yr amddiffynwr. Pein yr ergyd, Miles John fymryn heibio'r postyn. A fydda gol mawr yn gwedd newid y gêm yma. Pein yn erbyn Hart, a Hart sy'n ymddangos gyda'r bêl. Y bas i Sim sy'n gyrru ymlaen, mae'n opsiynau i'r ddeg yn chwith. Hart sy'n wedi parhau a'i rediad i fyny. Sam Hart i Airbus! Yn gorffen yn daclus. A gyda chwarter awr ar ôl, mae wedi cael pen ymwdl ar y gêm yma. Fe enillodd y bêl yn ôl, fe ysgorodd ei hefyd. Mae'n